Харганаев элдэб газараар ябажа, минии һонирхолтой асуудалда харюулжа, түрэл хэлээрээ мүнгэ олохо хүсэлтэй хүниие бэдэржэ, баян болгохо гэжэ оролдохоб. Энэ мүнгэ мүнөөдэр бултыень тараажа шадаха гээшэ гүб? Мүн хүндэ үгэхэгүйбди. Буряад хэлэеэл мэдэхэл хүн энэ мүнгэтэй болохо. Зэ, суг ошожо, буряад хэлэеэ мэдэхэ хүниие бэдэрье. Олобол, бултыень тараахабди. Сайн байна. Танда нэгэ асуудал асуужа болохо гү? Не понимаю по-бурятски. Буряадаар ойлгодоггүй. Буряадаар ойлгодоггүй гэхэдэм, зүб харюулна, нет гэжэ. Һонин байна даа. Сайн байна. Сайн байна, сайн байна, тогтыт даа, нэгэ буряадаар хөөрэлдэел даа. Та, нэгэ хоёр асуудал һурахам. Тон түрүүн танилсая, сугтаа. Наашаа дүтыт даа. Сайн байна. Нэгэ асуудал һураял даа. Байгыт даа, хайшаа ошобот? Үгы, үгы. Баһал ород хэлээр лэ харюугаад лэ үгы болобол даа. За, эндэ бүһэтэй хүн зон ябана. Хөөрэлдэел даа. Арай намайе хараад холо үгы болжо байна. Сайн байна. Нэгэ хоёр асуудал хөөрэлдэел даа, байгыт даа. Басагад шэнжээр бү үгы болыт даа. Бүһэтэй, хөөрэлдэ, хөөрэлдэ, хөөрэлдэ ахтай. Время гэжэ. Времямнай буряадаараа саг юм даа. Буряад хэлэ мэдэхэ хүн бии гү? А? Үгы гү? Үгы гү? А, үгы лэ, үгы лэ даа. Залуушуулнай буряад хэлэ мэдэнэгүй лэ даа. Мэдэһэн һаа, намтай наада наадаад, 100 солхооб шүүхэ байгаат. Сайн байна. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Үгы, үгы. Буряад хэлэ мэдэхэгүй. Үгы, үгы. Танилсаял даа, хөөрэлдэел даа, нэгэ наада наадаял даа. Наада наадаа һаа, намтай зүб харюугаа, мүнгэ шүүхэт. Бү наадаял даа. Нэгэ асуудалда харюугаа, 100 солхооб шүүхэт, мүнгэ, мүнгэ шүүхэт. Нээрээ мүнгэ үгэхэб. Но олигой бэлэн үгэнүүд лэ даа. Ород хэлэн дээрэ асуухаб, та буряадаар оршуулаад, тэрэ үгэ хэлээ һаа, намһаа мүнгэ абахат. Худалаар бэшэ, нээрээ. Туршаял даа. Спасибо. За, баяртай. Баярлаа гэдэг буряадаар. Иигээд лэ хэншье мэдэнэгүйл даа буряад хэлэеэ, хэдышье асуудал һурахадамни, элдэбын үгэнүүдые хэлэхэдэм, олигой бэлэн үгэнүүдые һурахадам, хэншье мэдэнэгүй. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? За, баярлаа. Та юу хэнэ? Та һайн амарыт даа. За, хай, баярлаа. Эндэ. Сайн байна. Танда нэгэ буряадаар асуудал асуужа болохо гү? Нэгэ буряад наада наадажа байнабди. Хөөрэлдэжэ болохо гү? Буряад хэлэ мэдэхэт? Үгы гү? Ойлгодоггүй? Нет. А яагаад ойлгоно, минии буряадаар хэлэһэн юм? Я понимаю. Хөөрэлдэдэггүй буряадаар. Зэ, ну ладно, баяртай, һайн даа. Сайн байна. Ахамад, тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Та буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Не, не знаю. Мэдэхэгүй. Но. Өөрөө буряад? Ну да. А эндэ буряад хэлэ мэдэнэгүй. Нэгэ асуудал, наада наадаял даа. Не, я с детьми, а. А, зэ. Иимэл даа. Абгайдаа дүтэлэел даа. Сайн байна, абгай. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Үгы, буряадаар хөөрэлдэел, наада наадаха. Наада наада, намтай наада наадаа, мүнгэ шүүхэт. Мүнгэ шүүхэт, амиды мүнгэ шүүхэт. А? Үгы гү? Сайн байна. Буряадаар хөөрэлдэ. Наада наадаял даа, мүнгэ шүүхэт. За, хай, хөөрэлдэел даа. Сайн байна. Та буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Үгы, мэдэхэгүй. Мэдэхэгүй. Буряадаар хэлээ бэшэ аал даа. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Наада наадаял даа, мүнгэ шүүхэт. Юу хаяха юм би даа, бү мэдэел даа. Хөөрэлдөөд туршаял даа. Үгыл даа. Тэрэ хүн зон ямар харуу үгэдөө болошоһон хэзээ гэжэ. Тэрэ үгыеэ харамнажа. Энэ байна мүнгэн, намда харана гүт, а? Энэ байна мүнгэн. Энэ мүнгэ та бүгэдэндэ тарааха хадамни, хэншье намтай хөөрэлдэхэ һаань, ямар саг болооб? Сайн байна, буряад хүн. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Сайн байна, буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Үгы гү? Үгэнүүдые мэдэхэ гүт буряад хэлээр? Нэгэ наада наадаа, намтай мүнгэ шүүжэ болохот. Туршахамнай гү? За, баяртай. Сайн байна, буряад хүн. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Наада наадаял даа. Не, не знаю. Үгы, олигой бэлэн наада наада, туршаял даа. Ойлгоно гүш намайе? А, нет. Үгы гү? Так, я сейчас тороплюсь в больницу. За, баяртай. На работу. А, баяртай. Я сейчас тороплюсь гэхэдэ, би ажалдаа яаража байнаб буряадаар. Мэдэжэ байгты. Сайн байна, буряад хүн. Сайн байна, тантай хөөрэлдэе. Ой, не, не, не. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт, байгыт даа. Не, не знаю. Үгы, что ли? Не снимай. Без комментариев. Сайн байна. Танда асуудал һуража болохо гү? Үгы гү? Сайн байна, буряад хүн. Буряад хэлэ мэдэхэ гүт? Наада наадая, мүнгэ шүүхэт. Иимэл даа. Сайн байна, залуу басаган. Шамтай хөөрэлдэжэ болохо гү? Хөөрэлдэжэ болохо гү шамтай? Буряад хэлэ мэдэхэ гүш? О, ямар бэрхэ. Хэн гэжэ нэрэтэйбши? Лиля. Лиля. Нэгэ наада наадахамнай гү? Зүб таагаа, һайнаар наадаа, мүнгэшье үгэхэш. Мүнгэтэй болохош. Туршая даа. Үгы гү? Ну, туршыш. Буряад хэлэ мэдэжэ. Торопиться надо, ну, что-то. Баяртай. Ямар гоёор даа гэдэг. Осхон гэжэ. Сайн байна. Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Үгы. Хөөрэлдэжэ болохо гү? А? Буряад хэлэ мэдэхэ гү? А, зай. Шамтай наада наадажа болохо гү? Танилсажа болохо гү? Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Үгы. Ямар гоё. Үгы, мэдэхэгүй гэнэ лэ даа. Сайн байна уу? Та буряад хэлэ мэдэхэ гү? Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Нэгэ наада наадая. Мүнгэшье үгэжэ болохот. Сайн байна. Сайн байна, залуу хүбүүн. Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Буряад бэшэ гүш? За, сайн байна. Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Нэгэ наада наадая даа. Наада наадаад, намда мүнгэшье үгэжэ болохот. Үгы гү? Буряад хэлэ мэдэхэ гү? Мэдэхэ гү? Та мэдэхэ гү? Туршая даа. Үгы гү? За, баяртай. Сайн байна, буряад басагадууд. Хөөрэлдэжэ болохо гү? Бү үгы болыт даа. Бү үгы болыт даа, халта хүлеэгыт даа. Буряад хэлээр наада наадая даа. Мүнгэшье үгэхэт. А? Эли бэшэл даа. Алин даа, аажамаар ябана бэшэл. Сайн байна, залуу хүбүүд. Буряад наада наадахамнай гү? Үгы, туршая даа, байгыт даа, халта хүлеэгты. Мүнгэшье үгэхэт. Туршыт даа, туршая даа. Ерэ, ерэ, хөөрэлдэе даа. Хүдөө ажахын академидэмнай мүнгэндэ ядадаггүй оюутад байна ха даа. Намаа хараад хологүй болжо байна. Би лэ һаа тогтоод оюутан байгаа һаа, одоол гоё гэгшэн наадаха юм би. Сайн байна, хүбүүн. Буряад хэлэ мэдэхэ гүш? А? Буряад гүш? Хөөрэлдэе даа, нэгэ наада наадахамнай. Туршая даа, мүнгэшье үгэхэш намаа. Мүнгэ хэрэггүй гү? Үгы гү? За, баяртай. Сайн байна. Тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? Үгы гү? Тэрэ намаа оройдоошье тон гү ябашоо. Сайн байна. Та буряад хэлэ мэдэхэ гү? Вы бурятка? Нет? А кто? Здравствуйте, девушка. Вы бурятка? Да. Буряад басаган гүш? А ты бурятка? Откуда бурятка? С Иркутска. А, с Иркутска. Ну, может быть, пару слов знаешь на бурятском? Нет? Ну, некоторые, да, некоторые. Ну, как тебя зовут? Анастасия. Анастасия, желаю тебе, чтобы ты учила свой бурятский родной язык, чтобы его не забывала, ладно? У нас была такая передача, сейчас идёт, «Үхэриг» называется, сейчас в интернете очень популярность набирает. За знание бурятского родного языка мы дарим денежки. Если бы ты знал родной язык, я бы тебе подарил денежки. Поэтому желаем удачи, учи хорошо. До свидания. Сайн байна, басагадууд. Хайшаа пошли быстрее гэжэ хөөрэлдэжэ ябана. Тогтыт даа, хөөрэлдэе даа. Үгы гү? Абгай, тантай хөөрэлдэжэ болохо гү? О, энэ залуушуул гэжэ үгы бол. Сайн байна. Сайн байна, Умар. Эй, яба, яба дальше. Туршая даа. Очень просто. Я спрашиваю тебя, ты на бурятский переводишь, да и всё. Не, знаешь бурятский? Я не перевожу на бурятский. Всё, баяртай, давай. Хотите, чтобы меня опозорить, бля? Здравствуйте. Здрасте. Вы кто? Я Белочка. Белочка. Вы бурятский язык знаете? Нет. Вы не бурят? Нет. А, ну ладно, счастливо, хорошо вам провести выходной день. До свидания. Мэндэ, залуу басагадууд. Тогто, тогто, тогто. Хайшаа гүйнэ? Сайн байна. Буряад? Да. Буряад хэлэ мэдэхэ гүш? Үгы. Үгы гү? За. Тантай хөөрэлдэе даа. А, много. Я извиняюсь. В 3 часа ровно главного инженера должен быть. Вот прямо, честно говоря. Я знаю, вашу передачу видел, да. Ага. К сожалению, не говорю. Хотя бы одно слово. Баяртай. Одно слово сказал и баяртай, баяртай, баяртай. Нэрээшье хэлэнгүйгөөр лэ главный инженертэй уулзажа ябанаб гэнэ. Ну, яахашье даа, бү үлыт даа, в следующий раз. Яарахань хэрэггүй. Тиимэ аймшагтай юм ааб. Хүн зон намайе хуу тойроод гарадаг, тойроод гарадаг болонхой. Сайн байна. Сайн байна. Не знаю.